Мотуруоскун, арай бутербродтары контейнерга уктахпытына, бүгүн наһаа куйаас. Эһиги Простоквашиноҕа тиийиэххитигэр диэри халбаһыыта салфетка сыстан хаалыа. Мин кыра сылдьан салфетка аһуулааччым, туох да ыһыстааччыта суоҕа. Ха, буллум. Матроскун, электричкаҕа бээҕит бара турар. Мин ситиэҕим. Хабырыска биэр. Бу бульдог киэнэ. Ол эмиэ ханнык бульдог? Интернеттан атыстаһыахтаахпыт. Мин кепканы кини миэхэ дьарыктанар тренажер биэриэхтээх. Ыстанарга дьарыктаныахтаахпын. Тугу да өйдөөбөтүм. Шарик, эн төбөҕөр ролик шариктары киирбиттэр дуу хайдах дуу? Билбэт иккин кытта билбэт куораккар хайдах көрсөөрү гынаҕын? Ой-ой. Хайдах билбэт буолуохпунуй? Ох, кини мин доҕорум. Эһэ, саҥа доҕор көрдөнөн эрэҕин. Баҕар, биһи бульдогтуун саҥа контент уһулуохпут дии, а? Суох, икки тыбаҕас тулуйбаппын уонна уопсайынан электричкабыт чугаһаатыа. Матроскун, кэлиэҕим! Син биир хойутуоҕа, барын кэтиир буоллахпыт дии. Бардыбыт! Хайа бульдогун ханнаный? Электричкабытыгар хойутаары гынныбыт. Эппитим дии, сиэрэ суох толкуй диэн. Матроскун, саҥаран бүт. Кыратык хойутаан хаалбыта буолуо, кэлиэ буо. Уонна бүтэһик электричка буолбатах. Шарик дорообо, кепкабын ыла кэллим. Тугу да өйдөөбөтүм, оттон бульдог ханнаный? Онтон бу кэллэ дии. Биллэр комик Гарик Бульдог Харламов. Дорообо. Бэйэтин ыт курдук ааттаммыт киһи. Постмодернизм курдук. Куоскалар маннык өйдөөхтөрүн эрдэ билбитим буоллар, ыал буолуом суох этэ. Хаһан да. Шарик, хайа кепкабыт ханнаный? Эн бастаан бэрэбиэркэлээн көрүөххүнүй ыстанар малын үлэлиирин суоҕун. Бүгүн баҕас сюрпризтанан бүтүө этибит. Чэ, бэрэбиэркэлээ. Акаары курдук ыстанар. Матроскут, көрүүй, хайдах ыстанарбыт! Ой, ой! Куоскалар наар атахтарыгар түһэллэр дии санаабытым. Оттон мин улахан дьон ромашкалаах кепка кэппэттэр дии санаабытым. Уо, хата эһиги аһыаххытын баҕарбаккыт дуо? О! Хартыыһалаах дуу, кетчуптаах дуу? Иккиэннэрин элбэҕи минньигэс хот-дог. Шарик, бэйэбитигэр бутерброд баар, ити хот-догка тугу укпуттара биллибэт. Бу бутерброд курдук, эрээри халбаһы оннугар сосиска уонна килиэптээх. Матроскун, амсайыый! Хм, кыайан туппатын дуо? Куоскалар реакциялара үчүгэй дии санаабытым. Оттон мин бүтэһик электричкаҕа олор суохпут дии саныыбын. Хм, Хайытаатыбыт. Барбаппыт. Аныгысканы үс чааһынан кэлэр. Миэхэ киирэн кэтэһиэххитин сөп. Эбэтэр ити ыстанарынан дьиэҕит диэки астара туруоххутун сөп. Дьэ сөп. Барыахайыҥ. Манна наһаа үчүгэй дии. Тыый. Оо, отубутугуй. Оо, оо, отубутугуй. Хайдах эрэ дьиэҕэ тыһыллаҕас баҕайы дии. Бүгүн өссө хаһааҥҥытааҕар да итии буолла. Матроскун, чахал кутуйа түһүй. Көрүү хайдах кудук кэриэһилэ баары. Шарик, атаҕа да сиһэ да суох дии. Ол аата сыттык буоллаҕа дии. Олорон көрүүй манна. Баҕар сөбүлүөн дии. Мин дьиэбитигэр эрэ тиийдэхпитинэ сөбүлүөм. Тур түгэнник. Дьэ, куосканы дьиэҕэ киллэрбитим бу дии. Шарик, ити барыта эйигиттэн сылтаан, ити эн тугу эрэ саҥаны барыабалыахха наада, диэ да диэ баарыҥҥыттан. Билигин дьиэбитигэр батрушкабытын сии-сии сытыахтаах этибит, ыт курдук ааттаах киһи дьиэтигэр олорбокко. Ой. Ким этигиний? Тельняшка дуо? Бүттүм, бүттүм. Иһит эрэ мотуруоскун. Мин эйигин өйдүүбүн. Эмиэ саҥаны боруобалыырбын сөбүлээбэппин. Оттон оннук диэн буолбатах. Өр баҕайы үөрэнэбин. Баҕар буоллаххына холодильниктан үүттэ ылан ис, батрушка сакаастыахха. Оһох, оһох. Хм. Бу баар оһох. Кып-кырачаан да буоллар. Оруобуна мин оһоҕум курдук дии. Ол аата бу кып-кыра дэтээлтэн тугу баҕар оҥоруохха сөп дуо? Оннук. Барытын оҥорон таһаарыахха сөп. Уа, көрдөрүү хайдах? Шарик, хайа, Простоквашиноҕа хайдах тиийдигит? Суох, биһи куосканы уонна ынахтары эрэ хомуйдубут. Тоҕо? Таай Сүөдэрчэ аралдьытыма, сарсыардааҥы электричкаҕа диэри бүтүн Простоквашиноны хомуйуохтаахпыт. Икки дэриэбинэни аһатар аһылыктаахпын. Чэбэттээхэй, оҥоруохха! Простоквашино.